Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Республикӑна тӗрлӗ регионти культура министрӗсем килсе ҫитрӗҫ. Культура ҫулталӑкӗ мӗнле иртнине сӳтсе яврӗҫ вӗсем. Республика кунӗнче Комсомольскинче нумай хваттерлӗ ҫурт хута ярӗҫ, фельдшерпа акушер пункчӗ ӗҫлеме пуҫлӗ. Ача-пӑча библиотекинче ҫамрӑк вулакансене чысларӗҫ. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи субъектсен культура министрӗсем ку енӗпе ӗҫлекен специалистсем Шупашкарта пуҫтарӑнчӗҫ. Ҫавӑн пекех Раҫҫей Федерацийӗн культура министрӗн ҫумӗ Алла Манилова та килсе ҫитрӗ. Алла Манилова журналистикӑпа тачӑ ҫыхӑннӑ ҫын. Вӑл Ылтӑн калем преми ҫӗнтерӳҫи. 11 ҫул каялла Санкт-Петербург правительствине патшалӑх службине вырнаҫнӑ. Ӑна массӑллӑ информаци хатӗрӗсемпе ӗҫлекен тата пичет комитетне ертсе пыма шаннӑ. Халӗ Раҫҫей культура министрӗн ҫумӗ пулнӑ май туризма аталантарассишӗн, ют ҫӗршывсемпе ҫыхӑну тытассишӗн тата культура еткерлӗхне упрассишӗн яваплӑ. Михаил Игнатьев унпа тӗл пулнӑ май кӑмӑл-сипет, вӗрентӳ тата ытти ыйтусене культура ҫулталӑкӗнче хӗрӳ сӳтсе явнипе ҫеҫ ҫырлахни ҫителӗксӗр терӗ. Кунсерен ҫакна тӗпе хурса ӗҫлемеллине палӑртрӗ. Министрсемпе специалистсем ҫавӑн пекех паян лару ирттерчӗҫ. Унта культура ҫулталӑкне мӗнле уявлани пирки каласа пачӗҫ. Ку енӗпе ӗҫлекенсене пулӑшмалли майсене тишкерчӗҫ. Раҫҫейри культура ҫулталӑкне халалланӑ округсен конференцийӗсем унччен маларах Карачаево-Черкессире, Владимир облаҫӗнче, Санкт-Петербургра, Хабаровск крайӗнче тата Ханты-Манси автономи округӗнче иртнӗччӗ. Халӗ черетре Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регионсем. Пӗрремӗш ҫак конференцие Чӑваш Ен йышӑнчӗ. Культура тытӑмӗнче ӗҫлекенсене пур енлӗн хӑтлӑхсем кӳресси, ҫав шутра пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе тивӗҫтересси пирки калаҫрӗҫ. Ҫавнашкал социаллӑ проектсем Атӑлҫире Мордва Республикинче ҫитес вӑхӑтра кӗртесшӗн. Пӗлтерӗшлӗ ку шухӑша пурте ырларӗҫ. Ҫак тытӑмра тӑрӑшакансен шалӑвне ӳстересси, кивелнӗ культура учрежденийӗсене ҫӗнетесси, юсасси пирки калаҫрӗҫ. Конференци йышӑнусене Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин валли хатӗрлеме пуҫланӑ доклада кӗртме шантарчӗҫ. Ҫавӑн пекех культура ӗҫченӗсене общество пурнӑҫне хастар хутшӑннӑсӑр пуҫне депутатсемпе пӗр танах культура ыйтӑвӗсемпе саккунсене улшӑнусем кӗртме тӑрӑшма хушрӗҫ. Комсомольски районӗ хӗрсе кайсах Республика кунне хатӗрленет. Темиҫе кунтан унта тӗрлӗ регионти хӑнасем килсе ҫитӗҫ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ вара Каҫал ене кӑшт маларах кайса килчӗ. Уява мӗнле хатӗрленни пирки пирӗн тепӗр сюжет. Халӗ тӗп ӗҫсем урамсене хӑтлӑх кӗртессипе ҫыхӑннӑ. Урам хушшисене тасатаҫҫӗ, илсе тухаҫҫӗ, шӑтӑк-путӑксене юсаҫҫӗ. Уяв тӗлне ҫӗнӗ строительство объекчӗсем хута каймалла. Ку ҫурта ытларах тӑлӑх ачасене валли. Вот унта пилӗк квартирӗ уже тӑлӑх ачасене валли палӑртса хунӑ. Пӗрре тепӗр квартирӗ пулать кӑҫал вӗсене валли уйӑрса хуратпӑр тӑлӑх ачасене валлиех. И 19 квартиртан 12-шӗ пулаҫ вара ветхий жильепа ҫав ҫурт камӑн та камӑн юхӑнса ҫитнӗ, юхӑннӑ ҫуртсенче пурӑнакансене валли. Хваттер уҫҫисене вӗсем савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура республика Пуҫлӑхӗн аллинчен илӗҫ. Хальлӗхе кунта кунне-ҫӗрне пӗлмесӗр строительсем тӑрмашаҫҫӗ. Шалти ӗҫсем юлнӑ. Унсӑр пуҫне ҫурт умне ҫул сармалла, ача-пӑча лапамне туса ӗлкӗрмелле. Республика Пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе килӗшӳллӗн ялсенче фельдшерпа акушер пункчӗсене уҫас ӗҫ малалла пырать. Ҫӗнӗ модульлӗ медпункта Республика кунӗнче Киров поселокӗнче те хута ярӗҫ. Ял ҫыннисем ҫакнашкал фельдшерпа акушер пунктне тахҫанах кӗтнӗ. Кунта ҫӗнӗ оборудовани вырнаҫтарнӑ, ӑшӑ шыв кӗртнӗ, пӳлӗмсене газпа ӑшӑнмалла тунӑ. Хальлӗхе кунта вак-тӗвек ӗҫсем кӑна юлнӑ. Питӗ кӑмӑллӑ. А то унччен ӗлӗкхи совсем та отоплени ҫук, сивӗ тетчӗҫ ӗнтӗ, жаловаться ӗнтӗ. Без населенисем те, компостан ҫӳрекенсем те. Халь кунта килме те кӑмӑл ӗнтӗ. Леш ачасемпе те унччен Комсомольскине ҫӳренӗ те кунта сивӗ тесен те кайман лаши. Пирӗн кунта питӗ кивӗ здани малтан пулнӑ. Халь питӗ илемлӗ, чипер лайӑх здани туса хучӗҫ. Кунта ял вулӑшсем валли питӗ илемлӗ ҫӗнӗ, питӗ лайӑх здани туса хунӑ. Эпир ҫавӑнпа питӗ лайӑх савӑнатпӑр. Республика кунӗччен шутлӑ кунсем юлчӗҫ пулин те районта ӗҫлемелли пайтах-ха. Урамсенче баннерсем вырнаҫтармалла, уявра савӑнакан ҫынсене хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтермелле. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Антон Вовк. Паян Шупашкарта регионсем чикӗсӗр хутшӑнусем курав уҫӑлчӗ. Республика кунӗ умӗн 21-мӗш хут иртет вӑл. Курав 5 кун ӗҫлет. Унта килекенсем республикӑри патшалӑх тата муниципалитет органӗсен экспозицийӗсемпе паллашма пултараҫҫӗ. Чӑваш Енри тата тӗрлӗ регионти предприятисем хӑйсен ӗҫӗ-хӗлӗ пирки каласа параҫҫӗ. Ҫулленех хӑйсен пулӑшӑвӗсемпе таварӗсене пирӗн тӑрӑхра сутма пуҫлас тӗллевпе ют ҫӗршывсенчи компанисем те килеҫҫӗ. Кӑҫал та республикӑри промышленноҫ предприятийӗсем те пысӑк стенд хатӗрленӗ. Вӑл шутра машиностроени, электротехника, хими тата ҫӑмӑл промышленноҫ. Строительство компанийӗсем республикӑра ҫурт-йӗр ҫӗклесси мӗнле пынине каласа парӗҫ. Курав ӗҫлӗ ҫыхӑнусем йӗркелеме, килӗшӳсем тума пулӑшать. Экспоконтур умӗнче яланхиллех спорт лапамӗ ӗҫлет, пултарулӑх ушкӑнӗсен концерчӗ пырать. Паянах кунта Тӑван радио презентацийӗ иртрӗ. Курав пирки тӗплӗнрех ыранхи кӑларӑмра. Ыранах оперӑпа балет театрӗн нумай енлӗ залӗнче Раҫҫей регионӗсем шанчӑклӑ ҫыхӑнусем форум уҫӑлать. Унӑн пленарлӑ ларӑвне Чӑваш Ен наци телевиденийӗ тӳрӗ эфирта кӑтартӗ. Вунӑ сехет те 15 минутра экрансем умне чӗнетпӗр. Ҫӗртме уйӑхӗн ҫирӗммӗшӗнче экономика форумне пӗтӗмлетӗпӗр. 20 сехет те 30 минутра эфирта ҫавра сӗтел. Чӑваш Патшалӑх Канашӗ сессие пуҫтарӑнчӗ. Кун йӗркинчи ыйтусем ытларах саккунсене улшӑнусем кӗртессипе ҫыхӑннӑ. Тӗп ыйту – Раҫҫей Конституцине улшӑнусем кӗртесси. Унпа килӗшӳллӗн Федераци Канашӗн представительстви анлӑланӗ. Саккуна Патшалӑх Думи ырланӑ ӗнтӗ, анчах халӗ вӑя кӗтӗр тесен регионти парламентсен иккӗ-виҫҫӗмӗш пайӗн сасӑламалла. Парламентарисем ҫавӑн пекех транспорт налукӗн саккунне ҫӗнетессине сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш автотранс предприятийӗн ҫӗнӗ ертӳҫӗ паян Евгений Мореплавцев журналистсемпе тӗл пулчӗ, предприятие мӗнле аталантарассине каласа пачӗ. Евгений Мореплавцев предприятишӗн ют ҫын мар. Кунта сакӑр ҫул ӗҫлет вӑл. Хальхи вӑхӑтра коллектив 1700 ҫынран тӑрать. Автотранспорт предприятийӗ Шупашкарта ҫеҫ мар, Ҫӗнӗ Шупашкарта, Канашра, Ҫӗмӗрлере, Улатӑрта, Куславккара, Вӑрмарта, Етӗрнере, Ҫӗрпӳре тӑхӑр филиал йӗркеленӗ. Пурӗ 449 маршрут ҫӳрет. Хальлӗхе вӑл тупӑшсӑр ӗҫлет, кивҫен те сахал мар. Евгений Мореплавцев шучӗпе, лару-тӑрӑва икӗ-виҫӗ ҫулта йӗркене кӗртме пулать. Ҫӑмӑллӑхпа усӑ куракансем шар курмӗҫ. Ҫӗнӗ маршрутсем уҫса укҫа ӗҫлесе илесшӗн. Газпа ҫӳрекен автобуссем туянни те укҫа-тенке перекетлеме май парать. Пӗр пек пулма кирлӗ мар. Ҫак девизпа ҫӗртме уйӑхӗн 22-мӗшӗнче Шупашкарта Пӗтӗм халӑхсем хушшинчи фестиваль уҫӑлать. Унӑн программипе пресс-конференцире паллаштарчӗҫ. Чӑваш патшалӑх пукане театрӗ 2009 ҫултах сутӑрсем валли спектакль лартнӑччӗ. Ҫак йӑлана малалла тӑсасшӑн артистсем. Пӗлтӗр пуҫласа фестиваль ирттернӗ. Ку ӗҫ вӑл куракансене валли кӑна мар. Ҫак ятарлӑ ачасем валли те кӑна мар. Вӑл вӗсемпе ӗҫлекенсем валли те кирлӗ. Паянхи кун тӗлне ҫак ачасем валли мӗнле программӑсем хатӗрлемелли, мӗнле спектакльсем лартмаллине пурте пӗлсех каймастпӑр. Ҫавӑнпа та ҫак фестиваль вӑхӑтӗнче ятарлӑ пирӗн семинарсем тата вӗрентӳ пулса иртӗ. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ кунта театрта ӗҫлекенсем, ҫакӑн пек социаллӑпа реабилитаци паракан центрсенче ӗҫлекенсем килсе хӑйсен опытне пуянлатма пултарӗҫ. Пӗр пек пулма кирлӗ мар фестиваль пӗр сцена ҫинче ҫеҫ иртмест. Спектакльсем больницӑсенче, реабилитаци центрӗсенче, ача ҫурчӗсенче пулӗҫ. Артистсем вырӑнпа выртакан ачасем патне килӗсене кайма хатӗр. Унсӑр пуҫне республикӑн тӗп хулине ытти ҫӗршывсенчен те пултарулӑх ушкӑнӗсем килӗҫ. Вӗсем пултарулӑх лабораторисенче хӑйне евӗрлӗ куракансемпе мӗнле ӗҫлемеллине вӗрентӗҫ. Паллах, фестивале пурте хутшӑнма пултараҫҫӗ. Кашни хӑйӗн тӗллевӗ. Пӗрисем кулса савӑнма пултарӗҫ, теприсем ҫумра пурӑнакансене пулӑшӗҫ. Ырӑ ӗҫ туни те кӑмӑла ҫӗклет. Фестивале кӑҫал Мускаври Образцов ячӗллӗ пукане театрӗ килӗ. Оле, оле, тореро, баса, вивала. Хӑйне евӗрлӗ концерт спектакле пӗрремӗш хут 1968 ҫулта лартнӑ. Унтанпа ӑна 10 000 хут кӑтартнӑ. Республика кӑларӑм валли Светлана Легимова, Ольга Пырочкина, Андрей Спиридонов. Чӑваш кӗнеке издательстви ачасене кӗнекепе туслаштарас тӗллевпе кашни ҫул Чӑваш кӗнеки ҫамрӑк талантсем конкурс ирттерет. Чи хастар вулакансене республикӑри ача-пӑча библиотекинче чысларӗҫ. Чӑваш кӗнеке издательстви «Чӑваш кӗнеке ҫамрӑк талантсем» конкурса ачасене чӑваш литературипе кӑсӑклантарас тӗллевпе пиллӗкмӗш хут ирттерет. Пултаруллӑ ачасем виҫҫӗр яхӑн ӗҫ ярса панӑ. Чӑваш Республикинчен ҫеҫ мар, Самар хулинчен, Тутар Республикинчен те йӑхташӑмӑрсем хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Конкурс пилӗк номинаципе иртет. Вӑл шутра сочинени ҫырассипе, вуланӑ кӗнекен килӗшекен геройне ӳкерессипе, алӑ вӗҫӗн кӗнеке тӑвассипе. Чӑваш чӗлхипе кӑсӑкланакансене дипломсемпе, сертификатсемпе тата ятарлӑ парнесемпе чысларӗҫ. Пӗрремӗш гимназире вӗренетӗп, вуннӑмӗш класс пӗтертӗм. ҫӳретӗм. Ку конкурсра эпӗ иккӗмӗш хут хутшӑнатӑп. Эпӗ чӑваш кӗнекисене питӗ вулама юрататӑп. Чӑваш чӗлхине мӗн пӗчӗкренех юрататӑп. Ку кӗнекене кӑҫал мана манӑн чӑваш чӗлхипе вӗрентекенӗ тата анне тума пулӑшнӑ. Ку ҫулта эпӗ лауреат пулнӑ. Эп питӗ савӑнтӑм ҫак мероприятине килнӗшӗн. Эп ҫыртӑм сочинени. Кӗнекепе телейсӗр ҫук телейлӗскер. Ҫак мероприятине кам ҫак мероприятине пуҫланӑ, ҫавсене питӗ пысӑк тав каласшӑн. Хам эп вӗренетӗп Шупашкарти иккӗмӗш коррекци шкулӗнче, саккӑрмӗш Б класра. Чӑваш чӗлхине эп мӗн пӗчӗкренех пӗлетӗп. Ҫавӑнпа та ҫав чӑваш чӗлхине пӗлнӗшӗн питӗ савӑнатӑп. Шкул ачисене пӗрремӗш утӑмсем тума тӑван чӗлхепе литература вӗрентекенӗсем пулӑшнӑ. Вӗсене чӑваш чӗлхине юратма, чӑваш кӗнекисене вулама хӑнӑхтарнӑшӑн тата кӗнекесем пуҫтарса кӑларма вӗрентнӗшӗн конкурса йӗркелекенсем тав турӗҫ. Кӑҫал ҫак конкурс пирки, Чӑваш кӗнеке издательстви кӗнеке конкурс ирттерни пирки ӑнсӑртран пӗлтӗм те тӳрех пирӗн хатӗр материалсем чылайччӗ. Мӗншӗн тесен эпир «Тантӑш» хаҫата ҫырӑнса тӑнӑ, шкуласемпе ҫырӑннӑ. Пирӗн ман халь кӑҫал пиллӗкмӗш класс. Ҫавсемпе эпир ҫырса тӑнӑ. Ҫав материалсене унсӑр пуҫне фантастика конкурсӗ хутшӑннӑ калавсене пӗр ҫӗре пуҫтартӑмӑр та вӗсене сакӑр кӗнеке туса хатӗрлесе патӑм. Ҫӗнтерӳҫӗсемпе конкурса хутшӑнакансен ӗҫӗсем ача-пӑча библиотекин куравне ҫӗнетӗҫ, сочиненисемпе ӳкерчӗксене библиотека сайтне вырнаҫтарӗҫ. Татьяна Баранова, Николай Яковлев, Республика. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пуллашатӑп. Чипер юлӑр. Пирӗнпе пӗрле пулӑр, Чӑваш Ен наци телевиденийӗн кӑларӑмӗсене пӑхӑр.